Chronicle nihna bung 33. Judah kumpipa Manasseh. Manasseh in vaihawm a pat tungin kum 12 ahi a, Jerusalem ah kum 55 vai a hawm hi. Toupa mitmuh a thil hoihlou Israel suante ma ah Toupan a delhkhiak Pathian theilou namte'n thil kihhuai tak a hih bang un aman leng a hih zel hi. A pa Hezekia in a hihchip nung mun sangte a bawl hoih a, Baalte adingin maitam a bawl a, Asherah limte a bawl a, vana om tengteng a bia a, a na uh a sem hi. Jerusalem ah tangtawnin ka min a om ding, Toupan a chihna Toupa in ah maitamte a bawl hi. Toupa in huang sungin tual nih ah vana om tengteng adingin maitam a bawl hi. Phaizang ah Hinnom tapa mei, Hinnom tapa mei ah a tate a lutsak a, aisante a ching a, bumte a ching a, dawi aisan siam zawlte leh bum siamte a guai sek a, Toupa thangpaisak dingin a mitmuh ah thil hoihlou a hih hi. Pathian in David leh a tapa Solomon kiangah, hiai in leh Jerusalem a Israel chi teng laka ka tel ka in, ka min tangtawnin ka omsak ding a chih khitsa Pathian in ah amah bawl milim bawltawm a koih hi. Thu ka piak tengteng leh dan tengteng, dan thuseh thilhih ding Mosi zanga ka piakte a zuih peuhmah uleh a pipute uh ka piaksa gam akipan Israel te khe ka kalsuan khesak nawn kei ding, a chihna ah. Manasseh in Judate leh Jerusalem a mite thil a hihkhialsak a, Toupan Israelte ma ah a hihman khitsa namte sangin a hihkhial zaw hi. Manasseh a kisik. Huan Toupan Manasseh leh a mite kiangah thu a gen zel a, himahleh a limsak kei uhi. Huaiziakin Toupan Assuria sepaih heutute a sawl a, Manasseh khainiangin a khih ua, kol a bunsak ua, Babulon ah a paipih ta uhi. Huchiin mangbang tak a om laiin Toupa a Pathian a zong a, a pipute Pathian ma ah nakpi takin a kiniamkhiak hi. A kiangah a thum a, hehpih a ngen a, a ngetna a ngaihkhiatsak a, Jerusalem ah a gam ah a pai nawn ta hi. Huai nungin David kho polam ah Gihon tumlam pang phaizang ah ngasa kongkhak lutna phain kulh a bawl a, Ophel um suakin sangpiin a dingsak a, Juda khua kulh nei tengteng ah heutu hangsan taktak a koih hi. Gamdang pathiante leh milimte Toupa in akipan a paimang a, tanga Toupa in leh Jerusalem a maitam a bawl tengteng khua akipan a pi khe vek uhi. Toupa maitam a bawl a, lemna thillat kithoihnate kipahthugenna a lan a, Judate bel Toupa Israel Pathian nasem dingin thu a pia hi. Mipite mun sang ah a kithoih lailai ua, himahleh Toupa a Pathian uh kiangah a kithoih ahi zota uhi. Manasseh vaihawm sung leh a sihna. Manasseh tanchin dang tengteng a, a Pathian kianga a thum thute, Toupa Israel Pathian mina zawlneiin a kianga thu a gente uh ngai dih, Israel kumpipate tanchin laka a tuang hi. A thumnate Toupa Pathian in a hehpihna leh a kiniamkhiak main a gitlouhna tengteng, mun sang a bawl a, Asherah leh milim a bawltawm a, a bawlkhiakna mun tengteng leng ngai dih, Hosea tanchin gelhna bu ah a tuang vek hi. Huchiin Manasseh bel a pipute kiangah a ihmu a, ama in ah a vui ua, a tapa Amon in a sikin vai a hawm ta hi. Juda kumpipa Amon. Amon in vai a hawm pat tungin kum 22 ahi a, Jerusalem ah kum 2 vai a hawm hi. A pa Manasseh hih mah bangin Toupa mitmuhin thil hoihlou ahi a, a pa Manasseh in a bawl milim a bawltawm tengteng kiangah Amon a kithoih. Amon a kithoih a, a na a sem hi. A pa Manasseh kiniamkhiak bangin Toupa ma ah a kiniamkhiak kei a, Amon a gilou semsem hi. Huchiin sikhaten a sawm ua, ama inn ah a that uhi. Himahleh kumpipa Amon kalh a phialguk sawm mi tengteng mipi'n a that vek nawn ua, a sek a kumpipa hi dingin mipiten a tapa Josiah a bawl ta uhi.